Asaphokoka Mbombozwane Gweli amazwi ovelwane emva kokusweleka kweqala lemvume eyaziwayo yomculo weKwaito uDoc Shebeleza. Bamanqada-nqada abazali kulo lonke eli bethenga impahla yesikolo kunye nezinye izinto ezisetyenziswa ngabantwana esikolweni ngelungiselela ukuvulwa kwezikolo kwiveki ezayo. Uza kuvela kwakhona ngomhla we-12 kuFebruwari umama oneminyaka eli-17 ubudala otyholwa ngokudubula abulala usana olunonyaka luzelwe kwilokishi yaseMlazi KwaZulu-Natal. Sinamkele kwindaba zethu andambe ndodwa andaba nokuphumza sikhumba noyitolikyo limelo ezandla Bhotani Mzontsundu. Asaphokoka Mbombozwane Gweli amazwi ovelwano emva kokusweleka kweqala lomculo weKwaito uVictor Bogopane nobedume kakhulu ngelikaDoc Shebeleza. Eliqala lomculo lisweleke ngentsasa namhlanje kwikhaya lalo eFellens kumantla eGauti. uDoc Shebeleza benempilo engentlanga kwezinyanga zimbalwa zidlulileyo kwaye bekulindeleke ukuba ayokwenza utyando ngethuba egagana nokufa eneminyaka engama-51 ubudala. Liphinde laqajwa elingophiyo icandelo lomculo emva kokunduluka ngalentsasa kweqala lomculo weKwaito uDoc Shebeleza. uShebeleza wazalelwa eSoweto ngomnyaka ka-1973 nekulapho laqala khona uthando lwakhe lomculo eseyijongwana ekhuthazwa lifuthe likaBrenda Fassie noMandoza owayengomnye wamavelatanci kumculo weKwaito. Ku-1995 wakhupha icwecwe lakhe lokuqala elalisithi Shebeleza nelalinengoma ezincamisa umxhelo esingabalula kuzo leyo yayisithi Getsgetsa. Kwicwecwe elilandela elo waqala apho ebeyeke khona ngengoma eyayiphambili ethi Sikumfede. Wakhupha amanye amacwecwe amathathu emva koko esingabalula kuwo elo lamenzela indumasi lithi Ebumnandini. Ebumnandini kulazungfala khona, ebumnandini kulazungfala khona. Igama likaDoc Shebeleza liphinde lasematheni ngo-2014 ngethuba uCassper Nyovest esenza ingoma ethi Doc Shebeleza ngelinika imbeko kule ndedeba ngegalelo layo emculweni. uShebeleza uwafumeneke amawonga aliqela neembasa ngegalelo lakhe kumculo weKwaito nehouse. Ugageneke nale ngqongengqonge kaQubulengqitha ikukufa ngentsasa yanamhlanje ekhayeni lakhe. Kwinyanga ephelileyo usapho lwakhe lwavakalisa ukuba usesibhedlele ze lacela imithandazo kubemibeli. Ukanti bekulindeleke ukuba enze utyando kwiveki ezizayo. Sithi hamba uye kuphumla ke ngagara uyithungile injobe ebandla siza kudibana ebumnandini. Kuwashiywa nowashiywa abazali bethenga imfuno zesikolo nanjengoko zivulwa izikolo kwiveki ezayo Kweli eMthatha eMpuma Koloni abazali baliqela bebefole kwinqatsini yelanga bethenga iuniform kwivenkile ethengisa zonke iintlobo-ntlobo zeuniform. Kwelinye icala ugrade 10 no-12 kwisikolo samabanga aphakamileyo iZingisa sele beqalile ngenkqubo yokufundisa nokufunda kwasentloko kuJanuwari. uNtsiki Noyiya usiphathele ingxelo ethe vetshe. Ubukhulu becala aba bazali abahleli kulo mgca baze kuthenga iuniform bazifumana incwadi zasimahla ezikolweni ezikhutshwa lisebe ingakumbi kwizikolo zikarhulumente ngoba abanye abazali abathathi ntweni nemali sele igqitywe ziziyunguma zeKrisimesi. Yeyi kunzima because ngoDisemba besibhizi ngapha imigqebo kuyabhujwa imicimbi oko sispenda imali nje a lot of money sispende ngoDisemba. Ngoku kufuneka sibe nethenge iuniform abantwana. Umntana ufunda ithi Mvambo funeka ndithenge iuniform yakhona ndithenge stationery yonke laa nto. Omnye ufunda eGxaba Senior Secondary School. uDisemba uxakeke kakhulu
kukho imigidi kukho yonke into kumnandi nje siyitya imali. Oonovenkile bakhuthaza abazali ukuba batye bebeka okwembovane. Look, we always advise customers to place their order early in the year so that we can avoid them disappointing them in January. Look, we do keep a lot of different color uniforms, but we cannot keep for certain customers a certain size. So if the customer comes down, it's sold out, we are busy manufacturing, so they will get uniform before schools open. Kwelinye icala ugrade 10 nograde 12 kwisikolo samabanga aphakamileyo iZingisa sele bephakathi endimeni neetitshala ngenkxaso yabazali. Siye sizilungiselele okokuba izinto ezizawudingwa ngabantwana esikolweni xa kuqala unyaka sizilungise kwa kunyaka olandelayo ukuze sithi xa sifika kulo unyaka mfundo abantwana babe sebelungele konke. Sithetha ngo-uniform, sithetha ngencwadi, sithetha ngazo zonke izixhobo abathi bazidinge. Noxa abazali abaliqela sele beyithengile i-uniform, hleze kwiveki ezayo abantwana xa besicakatha kumagumbi okufunda banikwe olunye uluhlu lwezi zixhobo ozibona zidwele kule venkile. Kwiindaba zethu kuChannel 163 oziphathelwa yiNewsroom Africa, ndinguNtsiki Noyiya eMthatha. Kusenjalo baxhalabile abazali nanjengoko kulungiselela ukuvula kwezikolo kulo nyaka. Umngeni abajongene nawo luluhlu lweencwadi, i-toilet paper, i-uniform nezinye izinto ekulindeleke ukuba bazithengele abantwana babo phambi kokuba kuvulwe izikolo kwiveki ezayo. Ngoba bafuna imali yamabhuku gogo babhale namagama wamabhuku ukuthi imele sithenga amabhuku kanjani. Manje mina ngumzali ngingasazi ngithi hayi le covernyana beze namabhuku, omunye eze namabhuku right, omunye athi hayi bafuna amabhuku athize bathi esikolweni amabhuku ayashoda basinike nje ifew yamabhuku. Nanjengoko ukuvula kwezikolo kubangela imincili kwabanye abazali, abanye baxhalabile ngenxa yokonyuka kwamaxabiso wezinto zesikolo ezivenkileni kwanongabikho kwemali yokuthenga. Umakhulu wabazukulwana abalishumi eSoweto uthe lixesha linzima kakhulu. Izincwadi le ncwadi le ifuna ukuthi abantwana babe nento lezogeza zokorobha zonke into ne-stationery yonke lento lezi abazibhalile elistini. Manje ngiyabona ukuthi ngiyahluleka nginayo imali yokuthenga lezi zinto ezingaka. Abathi zikulu bawu10. Abazali bakwathi ukunqaba kwemisebenzi kunegalelo elibi. So kwamanje kunzima kakhulu because I'm unemployment at this moment and then ekhaya nje kithi akekho umuntu oyi1 nosebenzayo. Well, as the department, we are quite aware about some complaints which are coming from different parents about the lists of stationery which have been sent to them, to procure. Well, the SGB has a responsibility to make decisions when coming to what they don't agree with. You'll remember that even school fees will then be presented in a parent body where such, will be approved by the parent body. Kulindeleke ukuba zivulwe izikolo ngomhla we-15 kwiveki ezayo. Kanti abantu baphefumle kwiqonga lethu leFacebook ngamaxabiso axhomileyo ezinto zesikolo abazithengela abantwana babo. Vivian Khonze uthi umntu ozincedileyo ngothenge ngoDisemba njengam ngoku bayakhala bathi axhomile amaxabiso bayayazi ngo-take it or leave it, akunachoice uzothenga qha qwaba. Masibulele Sibuci nelizwe uthi msasaza ndonelisekanga mna tu ndicinga noko into ezifuna ngotishala zi-too much kuyadura ndiphantsi koxinizelelo kungoku andiyazi ndizothatha AP ndiyeke AP utsho sematatiyele kwaPhalane. uBenny Masamanzi uthi hayi andeneliseki tu ngendlela ezidura ngayo izinto zesikolo kufuneka betye nokutya nento zothambisa asiphangeli singabanye utsho sekwelerha kwathuba. Andila Mashiyambixane uthi soze asonelisa amaxabiso eshop qha into endiyaziyo sinyanzelekile ukuthenga izinto zesikolo zabantwana bethu njengabazali utsho semthatha.
Umgqugquzeleli inhloko weRise Mzansi uMnumzana Makashule Gana uphakamisa ukuba inkampani zokuncakaza kweli zihlawule irhafu njengenkampani ezithengisa icuba notywala kwaye ufuna ukuba zilawulwe intengiso zezinkampani zokuncakaza nanjengoko kubonakala ukuba zigubungele omabonakude onomathotholo kunye ne-internet. Uthi esi siphakamiso baza kusifaka epalamente njengomthetho oyilwayo ibill ngelasemzini. Makashule, siyabulela ngexesha lakho. Yintoni ebangele ukuba nifune ukufaka lo mthetho usayilwayo epalamente? Thanks very much and good evening to you, good evening to the viewers. And I want to start by sending our deepest condolences to the Bokgopane family on the passing of Dirk Shebeleza, but also to the Winnie Khumalo family on her passing. We have lost two artists in a short space of time, so we convey our condolences to both families. So gambling is a big problem in South Africa, and we are seeing that more people, even more young people, are being addicted to gambling. So you go to every corner, you go to the township, you go to the villages, people are on their phone, they are gambling. So we see this as a big problem that we have as a country, because there's no country that can build prosperity, gamble its way to build prosperity. But secondly, we believe that the levies and the taxes that are being levied to the gambling companies, they are inadequate, given the kind of damage that gambling addiction has in society. So one of the things that we are advocating for as Rise Mzansi, it's a relook at the taxes, but also a relook at how the revenue is being shared amongst the provinces when they do gambling. So what we have seen in South Africa is that since the COVID-19, a lot more people are gambling on their cell phones. So we have a lot more online gambling than the traditional going to the casino. And this has led to many people, many young people being addicted to gambling. The third aspect that we are seriously concerned about is the level of advertising that is happening. And I gave this example on social media. I said, if one looked at the recent cricket test Proteas against Pakistan, it was playing in a stadium that is sponsored by World Sports Betting. The Proteas themselves are sponsored by a betting company called Dafabet. The broadcast, so everyone that's watching the broadcast on SABC, the broadcast is sponsored by Hollywood Bets. So if you are sitting and watching cricket for the entire 8 hours, you are subjected to this continuous advertising that tells you to bet. But there's very little that goes into the education and the rehabilitation of the people that are addicted to gambling. And this is something that ourselves, as Rise Mzansi, we have raised in Parliament with the Minister of Social Development, but also with the Minister of Trade, Industry and Competition to say, let's relook at the gambling companies operating in South Africa. Mr. Gana, for companies like us who are selling airtime in order for us to generate a revenue, how is it going to affect us? So what we want is that in the same way that you have the advertisement of alcohol or liquor that is being, you don't advertise all the hours, because you need to understand that there are times that the kids are watching the television, so you will not want to advertise alcohol early in the morning, but also the frequency. So if you are on your phone now and you go to social media, as you scroll up, you won't go five posts and you don't see an advert around that tells you gambling, that tells you that this person has won so much. But the aspect that talks to the addiction, it's written in the smallest possible font. So all you see is people winning. Yes. But there's no advertisement that goes into to warn South Africans about the dangers of gambling addiction. And that's something that we are advocating to say part of the revenue that goes to the provincial gambling boards must go towards education, public awareness, and also
rehabilitation of the South Africans that are addicted to gambling. Let's talk about other political parties. Do they support this bill? So we have in Parliament now, there are two bills. The National Gambling Act Amendment Bill, but also there's a remote gambling bill. That these are the two bills that are before Parliament. The other one comes from other political parties. But since I have started raising this particular issue, because I first raised it in Parliament, since we started raising this as Rise Mzansi, a lot more political parties are coming on board to say gambling addiction is a problem. You know, back in the days, you'll not think that a rural village in Limpopo or a rural village in the Eastern Cape, you'll find people 24 hours on their phones gambling and being fed all these advertisements 24 hours. And that's something that we have to relook at, because as I said, there is no country in the world that has gambled its way to prosperity. And the reason they target South Africans, it's because you are given this hope that when you gamble, you'll strike it rich, then your life will change forever. But the bulk of the money, especially when I raised with social development, was that when I look, and this is a study that we are going to do, a link between remember the COVID relief, the social relief grant? Yes. That when that grant started being paid out, we have seen an increase in terms of the revenue of the betting companies. So in the last year, 1.1 trillion was wagered. So this is 1.1 trillion. And the amount of revenue that the betting companies have kept for themselves is 59 billion. Wow. But the money that is paid as taxes and levies, it's only 5 billion. So out of the 60 billion, only in fact, it's not even 5 billion, it's 4.9 billion. So out of the 59 billion that gambling companies have made as revenue, this is after they've paid out people who have won 10 rands there, people who have won 1,000 there. They are left with 59 billion. But out of that 59 billion, only 5 billion is paid as taxes, which is just 8%. So the 92% is being kept by the gambling companies. That's why we are saying part of resolving some of these issues. So the Minister of Finance, when he tables his budget, he will talk about the sin taxes for alcohol, for cigarettes. And now we are saying there must be sin taxes for gambling. Mnumzana uGana, siyabulela inkosi kakhulu ngexesha lakho. Siyabulela inkosi. Kuba nje inkonzo yesikhumbuzo kaNjingalwazi uSibusiso Bhengu namhlanje eshowe KwaZulu-Natal. uNjingalwazi usweleke ngomhla 30 kuDisemba wenyaka osandula ukuphela enama-90 eminyaka, kambe waba ngumphathiswa wokuqala wezemfundo ngaphansi korhulumente wedemokhrasi kweli, ukanti uza kungcwatywa ngomso kwisifihlo esikhethekileyo esigunyazwe ngumongameli Cyril Ramaphosa kwiYunivesithi yaseZululand eRichards Bay. uNjingalwazi Sibusiso Bhengu ubeyindoda eyathwala iminqwazi emininzi ngexesha layo lokudla amazimba. Izalamane nabahlobo zimkhumbule uNjingalwazi njengendoda ebinobuchule kwezemfundo nebinombele obhonxileyo, incancisa nabani na ofuna ukufunxa kuwo. When you see us looking like we are better off, it's because we are standing on the shoulders of great giants like Professor Bhengu. He led a formidable team of teachers, educators who were dedicated to teach us from nothing to become the best mathematicians who were coming in from that high school. iYunivesithi yaseFort Hare asebenze kuyo ukusuka ngomnyaka ka-2001 ivakalise ukugqebheka elingophiyo ngokuwa kwalo mthi mkhulu. Kaloku imchaze njengendoda ebikwazi ukubamba ucwangco yaye inomoya uthobekileyo. On behalf of all these students who are with Professor Bhengu at Fort Hare, I must say we are very sorry to the family. Enkosi Madikela noNcuthu kudesika yendaba. Ndiyakubulisa nawe mbukeli wam apha ekhaya, ndikwamkele bethuna eqongeni lam lele mozulu nakho igama lam ndikuthabile Makhaphela, ndiyinzwakazi yabathembu mvanje bethuna. Nansi
imozulu sayisivulela kaloku ngokujonga ngokuqala nje umfanekiso wethu wokuqala uthe gabela ngamandla kozawuphawula ngokubanzi iziganeko zamvanje apha kuMzantsi Afrika kuphela noko imeko phaya ngabamandundu ngenxa yokuxhaphaka kakhulu kwemvula nje kulo lonke elaphondo lase-Free State indawo ezininzi futhi phaya eRhawutini njengapha kumantla kooPretoria phaya ekuseni nasembombela uyaqambukela ekuseni futhi bevuswa ku-20 degrees wezontshizane beyisongela mini kwakhona ngamashumi nje abenesibhozo kanti ke amaqondo wakho phansi naphezulu lokuqala kaloku iphondo liphaya lona empuma koloni njengapha korhafu kumazantsi welaphondo phaya ekuseni futhi qabaqaba ngamafu ngelashumi likhatshwa sesihlanu noxa ke bukele kungabandi kwaphela kuba noko kuyatshisa emva kwedinala ngamashumi 3 abenesine chunam kwakhona ngokubanzi phaya ephondweni lase-Free State ngomso likumbindi ke apha eMzantsi uyawuphala phaa kumantla futhi welaphondo njengapha koSasolburg phaya ekuseni zikhona kwakhona zomvula indudumo nje yonke lantsasa ngeshumi nesibhozo zebenjenje ke phaya ephondweni lasentshona koloni ngamandla futhi phaya enqwemeni kwindawo ezifana phakho Cape Gallas kwasekuseni futhi bevuswa zezontshizane ezithe xhaxhe kamandla futhi ngamashumi 20 abenesithathu napha koWorcester usakunetha ekuseni bona baphila ngolu hlobo phaya ephondweni lase-Northern Cape ngomso impuma elaphondo phaya kaloku koKimberley kwasekuseni phaa khona amafu njangephi kakhulu yonke lamva kwimini phaa ngeshumi nje elinesixhenxe kutshisa empela ngorhatya ku-37 nantsi imozulu phaya ephondweni lase-Northwest ngomso amazantsi nempuma elaphondo Bloemhof kwasekuseni phaa kuhle futhi kucengile ngeshumi nje likhatshwa sesithoba napha eKlerksdorp impuma ke elaphondo zintshizane ngo-18 nantsi bethuna kaloku imozulu phaya ephondweni ke elilapha eRhawutini apho sikhoyo thina apha umbindi walo phaa koSoweto Alexandra Johannesburg kuyanetha ekuseni phaa ngeshumi nje nesixhenxe naphaya kumantla Bonkomspruit ekuseni futhi lishumi nesibhozo bona bazaphila ngolu hlobo phaa ngomso ephondweni laseLimpopo liphakame kakhulu ke apha eMzantsi Afrika eliphondo njengapha kwintshona yalo eThabazimbi ekuseni nakobilabila phaya zikhona imvula ngokufanayo nqwa phaya ngala 20 degrees yonke lantsasa sehle njalo ngokubanzi kwakhona phaya ephondweni lasempumalanga ngomso amazantsi welaphondo Standerton kwasekuseni futhi bevuswa kaloku lelo shumi nesixhenxe phaa kufuxa unyuka njalo ujonge phaya eEmele kwasekuseni nazo imvula ngeshumi elesihlanu bukele ekhaya ndiyayivala ndiyayisonga imozulu phaa ngephondo laKwaZulu-Natal ngomso phaya eThekwini kwasekuseni futhi kuyanetha yonke lantsasa ngamashumi 22 napha kumbindi welaphondo Pietermaritzburg phaa xa bezawulala ngo-29 mna ndikuthanda kangaka xesheni myoli kamnandi mawethu.